Con el número 1 y como siempre en su sillón las coge todas al vuelo es la abuela. En la línea de sofá con el 2 el nieto. La madre que no deja pasar ni una. Con el número 8 la sorpresa de última hora juega el cuñado protestón. Y con el 9 frente al televisor el señor de las tortillas, ¿quién es? El padre. Almudena, esa es la zona de juego. Esta es la auténtica zona de juego. ¿Y esos quiénes son? Esas son las estrellas de zona de juego. Afición, fútbol, humor, zona de juego 3.0.